podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso I bodlediad Rugby Cymru, dy fi Carwyn Harris a fel yr arfer, Iestyn Thomas. Iestyn, siwr I ti? Yeah, really good, diolch. Ni dal yma. Fi gobeithio mynd i fod yn pod bach mae hirran wythnos diwetha. Ond ni ar bach o momentum nawr, dwy yn ylynol. So, falch I bod nôl. Bach o momentum a I gynyddu ein momentum ni. Mae Carwyn Evans I ymuno ni. Carwyn, diolch yn fawr am ddod arno. Siwr I ti I ddechrau da? Da iawn, a diolch yn fawr am gael fi ar y podlediad. Mae'n fraint gael bod yma yn adeg eitha cyffroes. Da ni'n meddwl lle'n rygbi yng Nghymru, so ni wedi cael lot I weddi amdano dros y misoedd diwetha, ond mae'n argoeli felly bod y taid yn troi, fel maen nhw'n gweud. Mae'n barod safon y Cymraeg di mynd lan trwy'r gael ffraint a argoeli dyn nhw ma. So ni'n meddwl, helo, mae bach o Gymraeg yn dod ma trwy'r ddechrau. Gwybod bach o danes di, Carwyn, ynglyn â byw diddordeb dydi yn rygbi, pwy sy'n cefnogi felly, neu lle mae fe'n dod yn hanesyddol? Wrth gwrs, so wedyn, fi'n gweud bod fi wedi semi-retairo, fi'n gweud bod fi wedi semi-retairo 10 mlynedd nawr, ond fi wedi chwarae rygbi ers bod fi'n blentyn, wedi hyfforddi bach hefyd. A wedi tyfu lan, ges i'n lot o ddewis mewn ffordd, oedd ochr mam o'r teulu gyd yn gefnogwyr brwd a Llanelli, oedd e'n sort of engraved, ti'n allan cefnogi Llanelli, neu ti'n cael y dŵr mas o teulu. Wedyn, Llanelli mynd yn scalet, a so byddwn ni'n gweud bod fi'n long-suffering scalet supporter ar hyn o bryd, a gobeithio bod y rhod yn troi, yna mae'r rygbi wedi chwarae rhan masif yn y mywyd I mewn ffordd. Mae'n rhywbeth, os nad fi wedi chwarae, fi wedi bod yn siarad am ti wedyn, so fi'n edrych ymlaen I gael cyfrannu'r pod mewn ffordd. Pod pwysig iawn, wrth gwrs, yn y iaith Gymraeg. Sdim llawer o bodlediad yn iaith Gymraeg yn beth I rygbi, sy'n credu bod un wedi bod cyn mae pobl wedi trio ar y blaen, fi'n credu nes I ar Iwan Dyer trio ar y blaen, a fi'n credu wnaethon ni wneud 2 bod cyn I ni fynd bod yn rhy anodd I cael ymlaen. Yes, wrth gwrs, ti wedi gwneud pethau yng Nghymraeg fyd. Pa mor bwysig I wneud yn iaith Gymraeg I ti? Wrth gwrs, mae'n bwysig dros ben tyfu lan mewn ysgol Gymraeg yn y Slyfera. There it is. Well, just mae'n dweud, just mae'n dweud, ni yn just tyfu lan yn ysgol Gymraeg, dim eisiau'r slack neu dim byd fel yna, ond so mae'n bwysig I ddefnyddio iaith I fod yn onest. O'n i'n mynd sefyllfa blwyddyn nôl, ble ni'n edrych am cyfleon rhyw fath yn y iaith Gymraeg, a falle ni ddim di edrych mas am pethau, ond nawr really setlo bach mae'n mewn i'r prifysgol, mae fe jyst I dechrau adeiladu lan. So, mae fe'n dda I dod ymlaen pob wythnos a just cael sgwrs. Mae fe'n helpu fi just parhau I ddefnyddio iaith beth sydd yn bwysig dros ben. Fach ti'n sôn am Slyfera. Nes I lwyddo cael Slyfera mewn darn ysgrifenedig ar gyfer Sport in Wales, o'n I sôn amdano Dan Edwards a Morgan Morse, basically. So, Carwyn, pa ysgol ysdi, mae fe'n bwysig iawn ar y pod am ryw reswm. So, gwrs siwt ma fe, ond ni fasod yn sôn amdano ysgolion ni. Wel, si ysgol Bromyrddin de, a claim to fame fi yw, dim bod fi eisiau show off bod fi'n brif fachgen ar y ymddangosiad cyntaf, ond oedd Ken Owens a Rhys Priestland yn ddirprwyo yn y fi. Felly hwnna yw'n fi disgwyl popeth iddyn nhw am sut I wario rygbi. I wish. Na pan mae nhw llaw o gapau gymryd rhwng nhw a fi'n siarad am beth nhw'n chwarae rygbi. Na I check on a Rhys Priestland pryd na I wele. O'n I wele yn y Brewery Field nos yn ôl yn I siarad o fe, ond na I gofyn oedd Carwyn fel brif achgen I ti. Anyway, well I ddechrau da, mae'n dechrau fyna, Heol ragddi ar y penwythnos, o'n I naf, pres Iestyn o ti naf fel fan. Oedd e'n canlyniad dda i'r Gweilch,
Ddim y perfformiad gorau. Carwyn, be nes di ohono fe? Diwedd y dydd, fi'n credu mewn gemau cwpan fel yna, ennill sy'n bwysig. Beth bynnag perfformiad, os ti'n gallu dod mas a curo un o gewri Lloegr mewn gêm gwpan, ti wedi gwneud yn hynod o dda. Fel, oedd perfformiadau ambell i golyn, mae fe'n, dim o eisiau dod mas o llwyth o gwestiynau nawr, ond sot nhw ddim yn involved â Cymru yn y chwe glad, a mae hwnna'n bod a erthigol a araith arall. Ond fel cefnogwr o'r Scarlett, wy'n genus o beth mae'r Gweilch yn neud ar hyn o bryd, achos maen nhw'n troi tymor caled, tymor sydd wedi bod oddi ar y cae, felly ni'n heriol iawn iddyn nhw, a nawr yn yr wyth ola yn cwpan her Ewrop fel, dden ni'n meddwl, i gefnogwyr y Gweilch, mae'n dream world, mae popeth yn mynd yn hynod o dda ar hyn o bryd. Ie, o'n i'n meddwl un peth, o'n i'n drafod y pobl yn y press fel pe bai, a ni gyd yn gweud, siwm mae'r boes ma ddim yn cael edrych mewn Cris Cymru, mae ambell i un ti'n edrych arno. I fi, fi'n gwybod bod talent mawr da Hyd yn Hardy a Gareth Davies, ond mae'n heb gael y flwyddyn gored ar Scarlett, a mae Ruben Morgan-Williams yn chwarae'n wych dros y Gweilch. I fi dyle fe fod yn carfan Cymru. Iestyn, be nes i'r perfformiad o feddwl, rhaid ni weid, 11 newid gan Sale, ond chi mon yn gallu curo pwy sydd o flaen chi wrth gwrs, ond oedd e'n dangos felly y wahaniaeth yn bwysigrwydd y gêm i'r ddau tîm? Ie, fe rhyw ffordd, ond oedd e'n dal yn tîm cryf Sale, yn wedi gwneud llawer o newidiadau, wrth gwrs, chi'n mynd i colli bach o bŵer heb twylagu, chi'n mynd i colli bach o game management fel nhw'n dweud yn Saesneg dy ffod, dwy chwaraewyr rhyngwladol profiadol iawn, a falle roedd Ewrop dy Pre ddim wedi cael ei gêm orau, mae fe ddal yn chwaraewyr profiadol yn y Gallagher Premiership. Ond pob clod i Gweilch, nhw wedi stepo i fyny'n eitha dda, dechreuad eitha sigledig dros ben, y cwbl o ciciau wedi mynd mas ar ei ffen gan Owen Williams, ond fe wedi setlo nôl mewn. Fe ddim yn edrych i byd, fe ddim wedi colli unrhyw hyder, jyst i cario ymlaen dy'r gêm, newid tacteg mewn rhyw ffordd, fe wedi cico mewn i'r canol ca heb law a mynd i'r cornel. A dyna, nhw jyst i ymladd nôl mewn y gêm, ac y rengol, wedi sôn amdano rhywun falle ddim wedi cael cyfleon dy Cymru. Fi ddim siŵr sut mwy mall Morgan Morris gallu wneud, herwydd pob wythnos mae fe tua lan na un o'r perfformiadau gorau o'r tîm Gweilch, fod nhw ddim wedi cael perfformiad gorau, mae fe dal yn syrenu. Fi'n credu mae i sgori 3 cais mewn 4 gêm. Mae hwnna'n ystadegau eitha dda. A ie, fe dy Tiprick y dydd yn y rengol, wedi 5 turnover nhw wedi ennill, dy'n gilydd y dydd wedi ennill 2. A ie, jyst perfformiad dda gan y Gweilch i ymladd nôl a ennill y gêm. A Owen Williams hefyd, yr cic tu'r diwedd y gêm, oedd bach y dadl dy rai cefnogwyr, dylai nhw wedi mynd i cornel, wel, un nhw, dad fi, yn eisiau drws nesau fi. Ond ie, i cic na, 2 munud ar ôl, am y gap na 8 pwynt. Ar ôl, falle, ddim gêm gorau o'r cicyn ti, oedd wedi wneud yn dda. Ie, Cyn mae hwnna'n... Sorry. Na, go on, Carwyn. Na, o'n i wedi, fel, cytuno ti am Owen Williams yn rhan, i fi, os yw'r pwynt ar gael, ti'n gwybod Cymru'r nhw, yn wedi mewn gêm dim fel yna, a fi'n credu mae'n dangos lot o falle hyder Owen Williams, hefyd, oedd e ddim wedi cael ei gêm gorau, oedd ei perfformiad ddim lan i'r lefel ni wedi gweld a'n disgwrth o fe, ond oedd e dal yn fodlon camu lan, a bron o fod, gweud, fi'n allan ennill, neu bosib colli'r gêm mae ni, a fi'n credu hwnna'n cymryd chwaraewr dewr yn y foment na i fynd amdani o chwarae teg fe a falch dros fe bod e wedi llwyddo a sicrhau'r fuddigoliaeth. Ie, chwarae teg iddo. Mae fe ddim di bwrw'r moment uchel nath y llynedd yn deg i weid, eleni, ond mae fe dal yn llwyddo i gael fuddigoliaethau, cael ei dîm dros y linell. Iestyn yn sôn fyna am y reng ôl, fi'n credu mae fe'n bwysig i sôn am Harry Deeves, oherwydd oedd e'n wych ar y penwythnos. Ath e bant beth o 60 munud, a so'n siŵr os oedd e'n... oedd e jyst rhyw fath o coincidence maen nhw'n gweud yn Saesneg. Carwyn yn gallu helpu fe mas o'r gair Cymraeg, fi'n methu gofio drop y penny. Ond
oedd e wedi mynd bant yr car, nath seil dod nôl mewn i'r gêm. A o'n i'n trio meddwl nawr, os 3-7 di bod yn yr un rhanbarth mor dda a Jack Morgan, Harry Deeves a Tiprick yn unrhyw rhanbarth yng Nghymru erioed. Fi'n gwybod bod Cydydd, fi'n nhw'n cwestiynu hynny da, both Thomas Young, Ellis Jenkins, ac yn y blaen, Warburton. Ond, Iestyn, na i ddod i ti gyda. Os 3 erioed di bod mor dda hynny? Fi credu ar y lefel yn nhw'n perfformio da. Fi credu mae fe'n eitha agos. Wrth gwrs, pryd nath Caerdydd y Warburton, wedyn y ddidi dal na, Ellis Jenkins, so mae hwnna'n cysylltiad eitha dda. Ond mae'r ffordd mae Deeves a Tiprick yn cyfuno ar y foment, mae fe just... Mae rai pobl felly hangofio mae Jack Morgan dal na, mae fe'n da anaf, ond mae dy ti rhywun fel Tiprick sy'n just dal yn mynd. Fi ddim siŵr beth mae'r engine sy'n mewn ar y foment, ond mae fe just dal yn mynd pob wythnos. So wedyn mae dy ti Deeves, chwaraewyr ifanc sy'n falle ddim llawer o brofiad cwbl o flynyddoedd yn ôl, na mae wedi dod mewn, a mae fe'n syth lan i'r lefel yna yn y gêm rhanbarthol. So mae fe'n dda i weld, ond falle Caerdydd just y bach mae smidio brofiad yr rengol yna. Fi'n mynd i gweud na, fi'n mynd i gweud Gweilch. Ond pai gweud i Harley. Y peth i fi yw da Harry Deeves. Oedd e'n di wneud i fi werthyn, o Toby Booth, ond yn trafod i fe, dewis da i gael Harry Deeves yn y rengol. A Booth gweud, neb arall da ni ddewis o. Oedd Morgan Morse ar fainc, ond sim neb arall yn y rengol da'r Gweilch. A maen nhw'n wario James Ratty yn yr ail reng. O feddwl yr anafiadau, Carwyn, maen nhw'n performio'n anhygoel yn dyn nhw. Ond fi'n credu mae hwnna'n dangos am bod dyn yw'r garfan hefyd, bod nhw'n gyd yn chwarae dros y clwb a dros y rhanbarth. A mae hwnna'n lot i weid am chwaraewyr fel yr homegrown talent sydd gyda nhw fel... A mae Deeves mewn ffordd, siwr wedi cael ei daflu mewn i'r gemau mawr yma, falle blwyddyn y ddwy yn gynt na beth oedd e'n disgwyl, ond os bod e wedi gorfod, mae hwnna'n rhoi gymaint fwy o fel gam ymlaen iddo fe, felly na chwaraewyr sy'n drydydd pedwerydd dewis mewn rhanbarthau eraill sydd ddim wedi cael y cyfleoedd na. Wedyn, falle dim o fi'n dymuno anafiadau ar neb a bod y teams yn stryglan achos anafiadau, ond mae cael yr anafiadau yma'n fforso llaw bwth mewn ffordd, a wedyn mae Deeves yn gorfod camu lan, neu mae'r Gweilch yn colli. Fi'n credu mae'n beth da iawn. A o ran falle y ddadl, pwy sydd wedi cael y rhengol orau, gallech chi ddadlau bod Gaerdydd yn prynu'r chwaraewyr yma mewn le mae'r Gweilch yn datblygu nhw, dwi'n gwybod. Ond i fi, mae be mae Toby Booth wedi gwneud yn y Gweilch yn anhygoel. Mae fe wedi galvanise o carfan. Gallai fod i'n mynd ar chwal yr holl straeon ma sydd yn digwydd oddi ar y cae, ond na, maen nhw'r shining light yn rygbi yng Nghymru ar hyn o bryd. Ie, y peth anhygoel da Deeves hefyd yw, mae fe'n dim ond 2 ar 20 blwyddod. A o feddwl, oedd e ddim wedi cael gyrfa fwy amlwg o dan 20. Ti'n meddwl am Jack Morgan dod trwyddo, ti'n meddwl am Tommy Reffel yn dod trwyddo, Sam Bedell nawr, Lucas Della Rua fyd, a fi braidd yn cofio Deeves yn dod trwyddo yn yr under-20s, a sa'n meddwl hwn yn amharchus, ond nawr mae'n ware yn anhygoel. Ond, rhif 7, mae'n ware rhif 6 ar y penwythnos, ond rhif 7, maen nhw wedi gymharu, mae European Challenge Cup, maen nhw wedi gymharu Tiprick a Lewis Ludlam ar gyfer y penwythnos. Na i ddim gweud barn fi ar hwnna, ond mae fe'n mynd i fod yn challenge enfawr i fynd lan i Gaerloyw. Gaethon nhw perfformiad dda yn erbyn Cast. O'n i'n trafod da chwaraewyr sy ar fi'n ymuno a Caerloyw y flwyddyn nesaf, a oedd e'n gweud yn byti pa mor dda o'n nhw yn cico'r bel a ffordd o'n nhw'n chaso lan da chwaraewyr fel Johnny May a Oli Thornley. Mae hwnna'n mynd i fod yn challenge enfawr yn dweud Gweilch ar y penwythnos Iestyn. Ie, am rhywun fel Adam Hastings sy'n dod nôl mewn i'r tîm, mae llawer o brofiad y fe, chwaraewyr rangwladol dy'r Alban, falle ddim safle cyntaf, oherwydd mae rhywun o enw Finn Russell.
Ond ie, mae fe'n mynd i fod yn her anodd. Fi'n credu os fe'n gym gatre, bydd bach mwy momentum dy'r Gweilch. Ond wrth gwrs teithio i Lloegr i cael loiw. Mae fe'n mynd i fod yn anodd, ond fel mae'r carfan mae'n mor tyn. So o'n i wedi cael chat eitha brief dy Morgan Morse ar diwedd y gêm. A oedd e wedi dweud fod y carfan mae'n eitha dyn dros ben. A so mae fe'n really mwynhau rygbi ar y foment. Mae fe ddim yn falle dechrau pob wythnos. Mae fe dal yn mwynhau y profiad mae fe wedi cael tymor yma. Ond fi'n credu os mae un tîm felly mynd lan na ennill, bydd y carfan yma, herwydd maen nhw just mor dyn, maen nhw, felly os mae un peth mynd ymlaen, mae'r pennau ddim yn seithi straight lawr, a mae hyder ddim yn diflannu, maen nhw'n ail-adeiladu a mynd eto, ond mae fe'n her anodd. So mae rhywun fel Johnny May, fi ddim credu mae Tholi'n chwarae, ond rhywun fel Mas Llywelyn yna hefyd yn y canol. A ie, mae'n mynd i fod yn gêm anodd, ond mae'r battle dy'r rengol. Ti wedi sôn am Tiptrick a Ludlow. Zach Mercer yn erbyn Morgan Morris bydd y brwydr i fi'n mynd i gwylio allan ar nos Wener. Ie, dwy chwaraewr eitha wahanol i'w gilydd i fod yn deg. Yn dyn nhw, mae Mercer probably yn fwy debyg i Morse, yn dweud, i fod, os chi'n gymharu. Mae Iestyn wedi sôn am y rengol, ond hefyd di weid yn beth i Max Llywelyn. Sgorodd e gais wych nos Wener. Carwyn, nes di weld hynny? Oedd e'n clasic Max Llywelyn dod, oedd hi ar yr ongl, oedd hi ar gefn llinell 5 metr mas. Wyt ti'n credu dylai fe fod yn y cwestiwn ynglyn â dechrau yn y canol dros Gymru yn yr haf? Ond sicr, fi'n credu bod symud y Carloiw wedi talu ffordd iddo fe. Mae fe, yn wedi pan mae'n sgorio ceisio fel yma, dyna fe ar ei oren, mae fe'n taro'r lein fel yma, mae fe'n anodd iawn i stopo. A yn enwedig yn y Cris 20, os fi'n credu bod hwnna wel, mae'r ddoi Cris yn y canol y ffograbs ar hyn o bryd, ond yn sicr fi'n credu mae Cris 20, Owen Watkin a Kieran Williams, am ryw reswm dyw Gatland ddim i weld yn ffafrio dim un o'r ddoi. Johnny Williams, fi'n credu bod i ddyddio o'r fe, felly wedi paso fe. Nick Tompkins, fi'n gobeithio wel, yn ddim o mewn carfan Cymru to. Fi'n sôn am tîm Cymru, felly fi'n credu gyda rhywun fel Max Llywelyn yn chwarae yng Ngharloiw, chwarae yn dda. Mae taith yr haf y cyfle i weld a dwi'n digon da i rygbi ryngwladol. Arwyn yn dod mas yn coming out swinging fel mae'n gweud yn ffordd gyntaf. Ond gath Tompkins ddim y chwe glad orau, mae hwnna'n deg i weid. Ond, a fi'n credu y ffordd oedd Warren Gatlin yn dweud yn biti eisiau rhywun da fwy o bulk yn y canol cam. Mae Max Llywelyn yn ffito hynny, mae fe'n chwarae fwy o 30 na mae fe 12 ar y foment. Da Gloucester, da Seb Atkins yn chwarae'n 12. Iestyn, siwt ti'n gweld hynny? Bydde ti, mae'r ddoi o'n i wedi sôn llawer o weithiau bod ni'n hoff iawn o Kieran Williams, a bod y ddoi o'n i'n gweld werth gael Owen Watkin mewn tîm. Pwy bydde ti'n ddewis os mae pawb yn ffit? Wel, heb law am y rhai sydd ddim ar gael ar y foment. Wel, mae Bwthdi yn newid y rhifau rhwng dy'r ddwy yna. A mae fe'n bach yn confusing, ond ie, os mae ddwy nhw yn chwarae'n cyson trwy gydol y tymor, rhywun wedi gwneud sôn amdano cwbl o dyddiau nôl, rhywun fel Kieran Williams, falle mae fe ddim yn dechrau pob wythnos, herwydd y ffordd mae'n chwarae. Fel y Crash Ball 12 na, mae fe wastad edrych am rhywun i mynd trwyddo, a fi ddim yn siŵr fel mae fe'n torri rai tackles, ond mae fe'n. A wedyn mae ti, fi'n credu mae Watkin wedi datblygu a dangos i profiad tymor yma. So fi'n credu mae Watkin mynd i mynd rhan o'r carfan fi'n meddwl. A fi'n credu, wel nawr mae Bwthdi newid yn ôl mewn i 12, mae fe'n eitha'r anodd. Herwydd yn i'n meddwl, 30, Watkin mynd i mynd yna, falle Llywelyn tu fewn. Mae hwnna'n edrych yn eitha okay. Ond nawr mae Bwthdi newid fi ddim yn siŵr os oedd Gatlin i dechrau Watkin fel 12 yn erbyn Ffrainc yn y chwe glad, so fi'n mynd i eistedd ar y ffens am ein hon. Ti'n eistedd ar y ffens. Fi'n gweud Grady 3 ar 10. Mae rhaid i fe ddechrau. Mae rhaid i fe wara.
Beth yw'n credu fel 20? Mae fy i'r bar yna. So, Ie. mae fe'n, mae fe, byddwn ni'n gweud bod e'n peth dwp i drafod oherwydd mae fe eriod i wario fel 12, ond wedyn ti weld Daf Jenkins i wario fel 6, eriod i wario fel 6. Ti weld sôn am Joe Hawkins i wario fel 10, eriod, wel, heb wario llawer o amser yn rhif 10, yn broffesiynol, a fi'n credu bod fi'n gweld ei hun fel 12 fyd. So, mae fe'n diddorol i fi, greidi fi'n meddwl, mae fe'n tair ar 10. Mae fe'n wario asgell ar y foment, oherwydd mae fe'n dysgu siwt i wario yn tîm broffesiynol, a falle gath ei ddal mas cwpl o weithiau yn amddiffynol. Os oedd hefyd, os oedd rhywun fel Joe Roberts gwmpas a'n trydd i wario, byddwn ni'n wario Joe Roberts fel 3 ar 10, oherwydd ei allu fe. Wedyn mae cwestiwn fi'n credu o ran greidi fel 12. Ond oherwydd Joe Roberts ddim ar gael, fi'n credu mae fe'n amlwg i fi bod greidi'n dechrau fel 4 ar 10. Ond gawn ni weld. Bydd probably rhywbeth cwl wahanol. Ni wedi drafod fyna eitha lot am beth i rhif canolwyr Cymru. Heb drafod pwy bydd yn ennill, ar y penwythnos. Yn amlwg, ni'n gwybod siwt mae'r Gweilch mynd i wario Carwyn. Maen nhw'n mynd i ddod ar blaenwyr, a ar y penwythnos, nath Castro sgori 2 gais o sganmesi symudol tuag at ddiwedd y gêm yn erbyn Caer Loyw. Nath nhw hefyd yn gryf yn y sgrym. Mae cyfle dyn nhw, yn dos, y Gweilch. Ond sicr, a dwi'n cael sioc mewn ffordd faint o ffefrynnau yw Caer Loyw ar gyfer y gêm. Fi'n gwybod maen nhw wedi colli'n Ewrop, ond gallai ti ddadlen edrych ar ei gemau nhw'n Ewrop, falle bod nhw wedi bod yn ffodus o'r nifer o tîmau o Ffrainc. Mae nhw'n chwarae'n amlwg chwarae nhw'r Llewod o Georgia. Fi'n gwybod bod nhw'n ennill yng Nghaeredin, ond os ni'n edrych wedyn i gymharu hwnna a'i ffordd nhw'n y gyngred, yn sicr maen nhw'n ei cael ei feiddi. A os un tîm o Gymru gallu ni Caer Loyw ar nos Wener a cael buddigoliaeth, mwy na thebyg mewn tywydd effernol, y Gweilch yw e. A dwi'n reit ffyddiog, rhoi mhen ar y bloc fan hyn, ar yr ymddangosiad cyntaf, fydd Gweilch yn ffeinal Ewrop. Dim jyst y semi-final, yn y ffeinal. Mae hwnna'n setlu lan i un o fod yna. Warfus ydw e. Sorry. Ti'n mynd i fynd mor bell yna? Os mae fe'n helpu Carwyn, nes i wedi cyn Cwpar y Byd, cyn Cwpar y Byd, bydde Cymru yn sicr yn gyrraedd y rownd gynderfynol. Felly, ni gyd yn gwneud camgymeriadau weithiau. Iestyn? Wel, nawr mae pawb fi ddim yn dweud jump ar y bandwagon, fi credu mae pawb mae pawb yn siarad mwy amdano'r Gweilch oherwydd perfformiadau yn Ewrop. Mae'r gêm yn eitha mynd i fod yn eitha agos, neu mae Caer Loyw yn mynd i just ennill gan cwpl o geisiau. Just set yourself up the fail, ond fel nath i sôn, os mae un tîm gallu mynd am ennill yn Kingston, bydd y tîm y Gweilch ar y foment, a mae profiad eitha, mae mwy brofiad na dyn nhw'n arfer Sam Parry nôl yn y reng flan, falle mae dal smidge o dadl os mae bach yn anaf, ond os mae fe nôl, mae llawer o brofiad na, a oedd Lewis Lloyd yn mynd yn eitha dda y penwythnos cryn. Oedd e'n wych. Mae ddim llawer o bobl wedi sôn amdano hyn, ond mae Lewis Lloyd yn wych. A oedd brawd yn y terraces rhywle ar y teledu. So, dyna ni'n diddorol, ond ie, mae'n mynd i fod yn un anodd, mae'n mynd i fod yn gêm eitha cryf, mae 2 tîm o Lloegr, mae'n mynd i fod yn brwydr anodd yn y pac, a mae'r Gweilch yna. A nhw wedi colli Rhys Davies da anodd, mae fe mas am amser hir, sydd yn bach yn anffodus sydd oedd fe yn personol. Ond, ni wedi dweud Gweilch am 4 ar dechrau wythnos, so fi credu fi'n mynd i aros dyna. Fi credu bydd yn gêm anodd, ond just, mae'n mynd i fod yn gêm gyffroes i fe ti'r diwedd, ond just i'r Gweilch. Ie, byddwn ni ddim yn mynd, os ni ddim yn credu bod y Gweilch te cyfle i ennill, so fi'n mynd i ymuno â chi. Fi'n credu bydd y Gweilch yn ennill hefyd. Mae hwnna'n swnio fel
fan pot jam, ond na mond o resymau ariannol fwy na unrhyw beth o ran fynd ar gyfer pres newyddiadurol. Well i ni drafod cwbl o glybiau eraill, oherwydd mae newyddion di bod. Dechreuon ni da newyddion trist iawn ynglyn â'r dreigiau. Jack Dixon di weid bod e'n mynd i ymddeol o'r gêm 29 mlwydd oed. Mae'r boes ma'n ifanc nawr yn ymddeol, a ti'n meddwl amdano fe, fi'n credu nath i gath ei gap gyntaf i'r dreigiau yn 15 mlwydd oed. Mae wedi cael gyrfa wych. Gyda chweched yn rhestr fwy o gapiau dros y dreigiau, ond fel nath o weid yn ei statement oedd e ddim wedi cyrraedd y lefel a wedi gobeithio. Carwyn, pa mor dalentog oedd Jack Dixon i ddechrau da, faint o siom yw i'r dreigiau ac i Gymru yn bellach bod e ddim yn mynd i barhau? Mae'n siom enfawr, mae unrhyw chwaraewr sy'n gorfod ymddeol cyn bod nhw'n troi'n 30, mae'n beth trist yn dweud, mae'n dangos falle effaith mae anafiadau ac ati'n cael y chwaraewyr nawr bod y longevity o'i gyrfaoedd nhw yn cael ei fyrhau yn sylweddol, a mae hwn falle yn anffodus yn rhywbeth o'n i'n gweld mwy a mwy ohono fe. O ran i ymroddiad a'i berfformiadau dros y dreigiau, mae wastad, mae wedi bod un o'r rheina fel solid 7, 8 out of 10 ar draws bob tymor. Mae wedi rhoi popeth dros y rhanbarth, a fi'n credu mae'r y cariad sy'n cael ei ddangos ato fe dilyn y coeddiad yma yn dangos faint o ddyn i olygu nid unig yr rhanbarth i gyd chwaraewyr, ond hefyd i'r cefnogwyr. Mae hwnna'n beth mowr dwi'n credu mewn adeg le ni'n gweld chwaraewyr yn symud o un clwb i'r llall. Os bod chwaraewr yn aros yn driw i rhanbarth, mae'r cefnogwyr yn sylweddoli ni yn ddiolchgar iawn am hynny mewn ffordd o ran. A dwi wedi cyrraedd y lefelau oedd e'n disgwyl mwy na thebyg ddim, achos dwi'n credu os chi'n mynd mas a fel gyrfa, fel chwaraewr proffesiynol, eich gobeithio'n chi'w bod chi'n cyrraedd pinnacle y gêm. A wrth gwrs, byddwn i'n gweud yn rygbi, cael cap dros y llewod fydde hynny ar hyn o bryd fe. A dwi'n yn gweud bod Jack Dixon falle yn y categori ni, ond yn sicr, mae fe siwr fod nifer y gwestiynau gyda fe what if yn dilyn y coeddiad yma, ond mae fe'n mynd allan ar termina mewn ffordd, mae iechyd ei weld dal yn iawn sy'n byd pwysig, a fydde'n gallu gwario amser gyda'i deulu, o'n i'n gweld yn y lluniau bod yna cwbl o blant ifanc na sy'n fydde'n siŵr nawr yn cael, bydden nhw'n hapus iawn bod dad ar gael ar ddisadwn i chwarae gyda nhw'n hytrach na bod nhw'n gweld ar y ca. Ie, wych. Yn union. Os bydde ti wedi gweud i fi, os Gwelen 19 mlwydd oed, bydde ddim yn mynd i gael gap dros ei wlad, bydde ni wedi synnu. Mae fe wedi bod yn dalent enfawr. Rhyw flwyddyn neu ddau yn ôl i estyn, o'n i'n meddwl falle bod yn heiddi y gyfle, oedd wedi bod yn wych i'r dreigiau. O ti'n galw i weld yn Rhys Cymru? A fe'n eitha agos, oedd patch na wedi cael cyfnod really dda, a yr amser pryn nath llawer y pobl yn y canol oedd chwarae dan pifac a llawer y partneriaethau gwahanol. A Dixon, bron na, oedd e just angen un perfformiad arall a falle yn erbyn gêm fawr. A fi credu dyna beth oedd y platform oedd e eisiau cael. A oedd e just ddim di cyrraedd na. Ddim byd o blaid Dixon fyna, oherwydd oedd e bron na, really agos at cyfle mewn carfan Cymru, ond oedd e'n chwaraewyr dda dy'r clwb, dy'r dreigiau. Dyna beth mae'r cefnogwyr mynd i sôn amdano yn y dyfodol, Jack Dixon, chwaraewyr y dreigiau. A falle bach yn gynnar i ymddeol, mae iechyd dal yn eitha dda, a mae wedi cael y cyfle i gloi y penod yma yn ei bywyd ar ben ei hun, so mae hwnna'n peth dda i weld. Yn sicr bydd e'n mynd lawr yn restr canolwyr gorau'r dreigiau Lannad a Ashley Smith fel rhywun oedd diware dros y glwb ond heb gael y cyfle o wneud llawer o gyfleoedd yn ryngwladol. Bach fwy o hanes am y dreigiau, ail arwyddiad i weld Angus O'Brien, multi-year contract.
Fel nath rhywun wedi fi, be yw multi-year contract, a fe ateb fi oedd, sa'n gwybod, ond fwy nag un. Felly, so, sa'n gwybod pa mor hir yw hynny, a mae hwnna bach o'r broblem yn diwedd. Nes i weld Cardiff Rugby Life, a ni'n drafod yn byti Caerdydd ddo, a dim clem dyn ni pa mor hir mae'r boes ma ar gytundebau. Be yw dy farn di, Carwyn, fel cefnogwr? Ti moyn glywed, maen nhw ar 3-year contract, wedyn mae fe na tan 2027, ni'n gwybod fel fyny, neu ti'n credu dyle y chwaraewyr cael wel, mae fe'n bach o preifatrwydd mewn ffordd, bod nhw'n gwybod pa mor hir sydd da nhw ar gytundeb, ond dyle'r wasg ddim gwybod. Sa'n gwybod, fi'n credu fel, mae rhywbeth yn biti gwybod bod yn pêl drod, ni'n gweld mae rhywun di arwyddo cytundeb 5 mlynedd neu be bynnag, a di fel, reit, ni'n adeiladu tîm ro'n y chwaraewr na am y cyfnod hynny. Fi'n credu, bydde fe eitha neis cael gwybod am sawl blwyddyn mae'r chwaraewyr wedi arwyddo, achos yn enwedig falle gan fod ansicrwydd ar hyn o bryd yng rygbi yng Nghymru a budget ac ati. So, bod rhyw fath o fel sa'n modd, transparency o fewn y rhanbarth felly, bod ni'n cael gwybod am faint amser mae chwaraewyr mae gyda ni os sa'n ni feddwl, ni'n cael hwn am 2 flynedd, a wedyn byddwn diflannu, neu a dwi ni am 4 mlynedd, a bosib yn ymddeol. Fi'n credu, mae hefyd y ffordd o fel adeiladu'r fath o berthynas gyda chwaraewyr, os chi'n gwybod o faint amser chi'n mynd i fod, faint amser mynd i chwarae gyda chi. Fi jyst yn meddwl am rhywun fel Callum Ofoni yn ysgalet, fel legend, ac falle bod rwy'n mynd yn gynt oedd y lot o cefnogwyr eisiau, achos bod bod mor dda mae'r amser gyda ni, a di adeiladu perthynas gyda'r cefnogwyr, o pawb fel yn dymuno'r gorau iddo fe, a fi'n credu mae cael bach o'r transparency na, just yn helpu adeiladu perthynas rhwng y cefnogwyr ar y clwb, ond hefyd rhwng y cefnogwyr ar chwaraewyr. Mae'n atgoffa fi o stori, sa'n credu, fi wedi gweud o'r blaen, ond ar ôl gêm ola Dilynwch, gath anaf do, yn erbyn Gweilch, nath o gael yr anaf. Sa'n siŵr... Neu Glasgow yn Ewrop, falle, yn y fanher. Falle. Anyway, o'n i na, es i'r gêm, da nghariad i, ar y ffordd nôl, nath i popo mewn i McDonald's, a pwy oedd na, ond Dilynwch. A es i lan a gweud, really drist bod ti wedi gael, bwta fe mlaen a popeth, o'n i fel, really drist bod ti wedi cael anaf os taw'r gêm ola, oedd y ffordd na, fel ti'n sôn amdano, trafod, oedd e rili dda ada'r cefnogwyr, a creu y bond ada'r cefnogwyr yw peth pwysig. Byddai'n gwneud job ni bach yn haws, bydde fe Iestyn, os o'n i'n gwybod pa mor hir oedd cytundeb yma. Ie, byddai'n eitha nais. Bach o llawer o Google searches wedi lleihau draws y byd os o'n i'n gwybod faint mor hir o rai chwaraewyr o dan y cytundeb. Ond ie, bach o transparency, fel nath i sôn, bydd yna'n eitha nais, ond ni ddim gallu cael popeth i fod yn onest, ond ie, falle bod nhw yn rhoi y faint mor hir, ond falle ddim yn dweud pwy bydd y trick nesta, bydd yna'n bach yn diddorol. Player X y sign for. Fi'n gallu gweld y ddwy ffordd wrth gwrs, os ti'n chwaraewr, falle ti ddim moyn pawb gwybod pryd mae diwedd dy gytundeb di, yn enwedig, os mae'r wasg yn mynd i fod wrth y drws yn gweud, so who are you signing for this week? Fi'n gallu deall hwnna, yn gyfan gwbl. Yn trafod arwyddion, bertran nhw mewnwr y dreigiau, neu gynt o'r dreigiau, mae wedyn arwyddo ar fenthyg dy Caerdydd, mae Carwyn ti'n siglo dy ben di, ti ddim yn hoff o'r symudiad, neu ti'n meddwl bod e'n newid od? Wel, mae'n gweud fel short-term cover, ond mae fi jyst yn gweld y fel penderfyniad od mewn ffordd. A di hwn yn meddwl pa mae Thomas Williams yn gadael, bydd nhw'n just yn cadw fy mlaen, a mae fel loan to buy option. Dwi'n yn gwybod, dwi ddim yn gwybod os mae fe o'r mewnwr sydd angen ar Gaerdydd chwaith. Fi'n gwybod mae di cael moment yng Nghrys y Dreigiau, ond dwi ddim wedi cael fel y firework reaction, felly o'n i'n meddwl bydde fe'n cael pan
pan eithon nhw'n gyhoeddi'r bod nhw'n dweud yr oedd o fe, o'n eitha excited, os o'n i wedi gweld am ar i'r ariannyn, oedd e fel spark, oedd e fel yn edrych fel bod e'n mynd i fod yn dod â lot o pace a hyn a'r llall i'r rhanbarth, ond dwi'n gwybod mae rygbi yng Nghymru yn y beth, yma fel bod e wedi slow o mewn i gêm Cymru, a dwi'n wedi bwrw beth o'n i'n gobeithio gweld wrtho fe, wedyn, falle bod y dreigiau, jyst yn meddwl, wel, mae Gaerdydd yn fod yn arwyddo fe, so, lle gweld i. Ie, fi'n credu bod symud. I fod yn onest, da Jamie Hill yn gadael, da Thomas Williams, da Anaf. Os mae fe'n byr dymor, mae'n ei sy'n rili Gaerdydd yn dweud Iestyn. Mae fe'n brofiadol, a mae bod y ddau ddim yn mynd i gyrraedd yr wyth uchaf, rhaid ni gyfaddau, mae fwy mewn ffordd i Gaerdydd chwarae ar gyfer rhan diwedd y flwyddyn, ti'n credu? Ie, fi'n credu mae bach mae pwynt y Caerdydd eisiau profi. Mae pawb di sôn dros yr wythnosau diwetha, mae Caerdydd, mae tîm sydd ddim yn pigo lan pwyntau bonus colled pob wythnos. Ond ie, os mae Betro yn dod mewn ar falle tymor byr, wrth gwrs, mae Thomas Williams yn gadael y diwedd y tymor, mae eisiau rhywun dod mewn i fill y gap, fel maen nhw'n dweud. Ond falle bydd Betro nhw'n chwarae eitha dda fel Prime Aaron Smith a felly arwyddo cytundeb newydd y Caerdydd. Fi ddim yn siŵr, ond ie, mae fe'n... Oedd e'n un diddorol pan nath i darllen am y tro cynta, cwbl o dyddiau nôl, ni'n meddwl, reit. A mae fe'n bach yn piti fe rhyw ffordd i cynogwyr dreigiau. Rhywun oedd wedi chwarae'n rhwng cynderfynol cwpan y byd, a dechrau'r tymor yn mis Medi, mis Hydre. A felly mae'r cynogwyr dreigiau ddim wedi gweld y cysondeb na dy betro nhw. Felly trwy gydol ei amser e, so yn wedig felly ddim hanes, ond cwbl o chweir sydd wedi symud draw o dreigiau Caerdydd, rhywun fel Hallam Amos, un esiampl o top o'r pen, a falle bydd betro nhw un arall sy'n gwneud y symudiad yna. Ie, falle. Cwbl o ail-rwyddion eraill gan y dreigiau. Falch iawn gweld bod Harry Ackerman di rwyddo cytundeb newydd o feddwl bod anaf hir dymor dy fe. Joe Westerman yna? Joe Westwood. Westwood. Pan fi moyn gael Westerman. Anyway, fe, Che Hope, cwbl eraill, Tein Basham yn bwysig iawn wrth gwrs, i ymuno da Wainwright a Rio Dyer, a mae nhw wedi gwneud busnes da i gadw chwaraewyr gorau nhw yn dyn nhw, Iestyn. O feddwl siŵr o fod bydde clybiau ti bod yn edrych ar nhw. Ie, felly ti wedi cymysgu lan Joe Westwood a Ryan Woodman, felly, fi ddim yn siŵr. Un arall... Wel, Joe West, byddwn ni'n licio weld hwnna. Ond ie. 6'5", 6'6" second row / back row yn redeg fel Joe Westwood, ti'n wa? Mae Joe Westwood ddim yn fach. Ie, ond ie, mae wedi bod yn amser eitha dda i cefnog o dreigiau, felly maen nhw ddim... Wrth gwrs, fi jyst i... Oherwydd maen nhw heb wara. Fi jyst i flipo popeth rownd nawr ar ôl dweud falle bod e ddim ar ôl colli betro nhw, ond chwaraewyr profiadol, chwaraewyr ifanc, rhywun fel Che Hope, Morgan Lloyd, mae'r ddwy o'n nhw wedi chwarae'n cyson yn y Indigo Prem trwy'r tymor, a wedyn, falle rai sydd wedi cael mwy o gemau fel Woodman, Ackerman, a wedyn rhywun sydd wedi llawer o brofiad fel Tein Basham yn aros, a wedyn cwpl o pobl yn dweud falle, mae'n i mynd i tîm arall, oedd cwpl o whispers i ddweud fod Saracens falle di edrych arno fe, ond ie, mae fe'n aros dy dreigiau, dyna beth sydd bydd yn fod yn eitha ples i tîm Dai Flanagan. Ie, sori am drial rhoi geiriau yn dy gig di fyna. A sori, i gefnogwyr y dreigiau fyd. Carwyn, be am ail-arwyddiad da'r Scarlet? Sam Luisi, mae fe wedi ail-arwyddo cytundeb newydd. Mae Tawr y sôn wedi bod fan ffeifrit i we, a pwysigrwydd hynny. Be ti'n neud o'r ail-arwyddiad hynny? Oherwydd oedd llawer o sôn bod e'n mynd i adael y clwb, yn doedd? Oedd e bron o fod yn fel o cefnogwyr yn disgwyl bod e'n mynd ar diwedd y tymor, a diolchgar iddo fe am ei ymroddiad i'r clwb. Ond ie, fan ffeifrit, mae'n edrych yn dda pan mae'n rhedeg gwmpas y ca, ond dwi ddim yn credu mai hwn yw'r fath o ail-arwyddiad sydd angen ar y Scarlet. Dwi'n credu bod wedi bod yn dda dros y clwb bod
disgyblaeth ddim yn wych. Mae'r cwpl o'r cyffyrddiadau yna gyda fe ni'n arfer gweld tîm oedd ysgales yn chwarae, ond mewn adeg le mae cyllid y rhanbarthau yn cael ei dorri unwaith eto, dwi yn teimlo bod hwn felly yn chunk go fawr o'r playing budget, a bydden ni wedi felly licio gweld yn cael ei wasgaru felly rhwng doi chwaraewr ifancach, bydde felly yn gallu cael ei bwydo trwy'r system a bod nhw'n dod fyny i safon y tîm cyntaf, ond wrth gwrs fydd y cefnogwyr yn falch iawn o weld yn rhedeg allan ar Barc Ysgarles blwyddyn nesaf to. Ie, fi'n credu mae'n gweithio ddwy ffordd yn dweud. Mae llawer o sôn wedi bod dim digon o bulk da 5 lan Scarlett. A wrth gwrs, da Luisi, dwi ddim yn colli llawer o rygbi oherwydd mae'n wara dros Tonga yn hytrach na wara dros Gymru. Ond dau partner yn ail reng, Alex Craig, mae fe di yn ddangos yn dda iawn Iestyn, ond dwi yn enwedig yn ddiweddar. Mae sybrydion bod fe mynd i adael falle i'r Alban? Ie, dyna beth sydd wedi dod mas o'r arwyddiad newydd dy Lawsi. Falle, mae cwbl o pobl yn sôn, falle maen nhw'n ei colli Alex Craig, a dros y cwbl o gemau diwetha, yn ywedig erbyn bent, oedd Alex Craig yn wych i fod yn onest, a falle ti wedi cadw un, os chi'n colli yr un arall, fel y partneriaeth yna yn yr ail reng, mae'n mynd fod yn colled fawr, a rhywun fel Craig, mae fe grynt yw'r gair Saesneg, ond mae fe'n rhoi llawer o hynna, a falle mae Lawsi yn eitha fflach dy rai offloads a pethau fel yna, mae ddim grynt beth mae Alex Craig dy. So mae nhw'n fod yn ddiddorol i gweld beth sy'n mynd i digwydd o'r newyddion yna dy Lawsi, ond bydd cefnogwyr Ysgarles gobeithio bod Craig yn aros dyn nhw. Ie, mae fe'n odd, cos mae llawer y sôn wedi bod ynglyn â'r cyllid ar arian, a o'n i'n meddwl bydd Ysgarles yn eitha lot o arian eleni, a mewn ffordd, a sa'n moyn gweud swnio'n gas, ond os o'n i'n meddwl bydde Sam Lewis sy'n gadael, wrth gwrs mae cytundebau ambell i chwaraewr hun yn dod i ddiwedd eleni. Fi'n credu bod diwedd cytundeb Ken Owens, os fi'n credu bod hwnna ar ddiwedd eleni. Scott Williams, mae fe wedi bod yna spel wrth gwrs, ond dwi ddim ar gymentarian sy'n credu, ond i'n meddwl bod cytundeb Jonathan Davies hefyd yn dod yn diwedd eleni, ond nawr ni'n clywed bod flwyddyn testimonial year, dy fe flwyddyn nesaf o Fehefin i fai. Mae pob un o'n ni wedi tyfu lan yn gwylio Jonathan Fox Davies a pa mor dda mae fe wedi bod dros bawb. A fi'n credu mae fe'n heiddi ei le a heiddi y clod mae fe'n cael. Odi fe'n heiddi flwyddyn eto da'r Scarlett, Carwyn, na i ddod i ti, os ti'n moyn swing i'r ffens to? Mae hon yn un anodd, achos mae fe'n un o'r rheina sydd wedi treulio rhan fwyaf o'r yrfa gyda'r rhanbarth. Fi'n credu nôl yn 2006 nath ei ymddangosiad cyntaf. Wedyn mae hwnna'n generation mewn ffordd yn dweud. Ond ar yr un pryd, byddwn ni'n meddwl bod ei gytundeb yn un rhad iawn chwaith. Wedyn, a bydde fe yn well off, felly bod nhw wedi gwneud na leni yn rhagweld, bydde fe ddim yn chwarae lot o'r rhan dwi'n gwybod. Achos beth dwi'n ofni wedyn, yw os nhw'n cadw fer y llyfrau am flwyddyn arall, os rhan nhw'n gwared un o'r canolwyr ifanc, mae Eddie James, mae Joe Roberts, mae enwau ifanc da i'r dyfodol yn yr rhanbarth, ond dwi ond yn gobeithio bod flwyddyn dystau yma ddim yn dod ar sail gorfod colli un o'n canolwyr ifanc ni. Ond unwaith to, odi mae'n heiddi fe, ond adi'r testimonial years mae nawr yn bethech o'r oes o'r blaen, bach iawn ni'n clywed am chwaraewyr yn cael tymhorau tystau rhagor yn hytrach falle gêm ar ddiwedd tymor yn rhywbeth, ond dwi'n eisiau pechu gormod o gefnogwyr Ysgarles trwy ddweud dylse fe ddim gael y flwyddyn. Na, i fod yn dig, os ti'n feddwl am y sefyllfa mae'r Ysgarles mynd i gael flwyddyn nesaf, Joe Roberts wrth gwrs, mae fe'n dalent fawr, ond bydd e'n
fwy na thebyg, ddim ar gael ar ddechrau tymor blwyddyn nesaf, herwydd ei anar i'r dymor. Mae Johnny Williams a Eddie James, mae'r ddoi nhw ddim wir yn 3 ar 10. Mae'n Ioan Nicholas di wario eitha lot o gefnwr, a mae fe ddim yn wario fel 3 ar 10 nawr, felly mae angen rhywun i wisgo'r 3 ar 10, Chris Reeve 3 ar 10 i'r Scarlets. A fi'n gweld dwy ffordd, fi'n credu yn erbyn Glasgow, gath ei ddim ei berfformiad gorau. Oedd wedi cael ei ddal mas yn amddiffynol cwpl o weithiau. A mae pawb yn gallu sylwi bod wedi colli bach o'i gyflymder o Dafydd Pryd ifanc. Wrth gwrs, mae fe'n mynd, mae fe'n canol ei 30au nawr, a fi'n agasau at hynny fyd, so fi'n gallu teimlo hynny. Beth am ni symud ymlaen i drafod y merched te, a penwythnos pa mor bwysig yw buddugoliaeth i Gymru Estyn, y mas yn Iwerddon ar ôl y 2 golled nawr, yn wedig y colled i'r Alban. Ie, mae fe'n teimlo fel must-win, fel maen nhw'n dweud. Os maen nhw'n colli 3 yn olynol, chi'n edrych ar y 2 gêm ola catre. Os chi'n colli un nhw, mae chance dda, felly chi'n colli'r 5 cyfan, a ni ddim moyn na. A fi'n credu bod yna'n bach o 1 step forward, 2 steps back i'r tîm yn ywod ar y foment, felly ni wedi perform yn dda blwyddyn diwetha, felly dim WXV gorau dyn nhw, ond mae cyfle nawr, fod y 2 colled ar dechrau'r tournament, mae chance dda nawr i mynd i Iwerddon, a gobeithio ennill mas na, dyna beth bydd y hyder dy'r tîm Iwan Cynnan wedyn i'r parhau am y 2 gêm ola. Ie, ar ôl y newidiadau wythnos diwetha, mae wedi dod eitha lot o chwaraewyr nôl yn dweud, Ciara Bevan nôl i ddechrau, Cecilia Tuipalutu nôl i ddechrau, Alicia Butchers nôl i ddechrau. Y 2 o'n nhw yn enwedig yn achos Cecilia, mae fe'n ddoniol i weid, ond yn brofiadol yn 19 blwydd ddod, mae'n brofiadol yna, yn 2 gwlad. Carwyn, sut ti'n gweld cyfle Cymru mas yn Iwerddon? Maen nhw'n gorfod mynd na ffansio'i chances. Fi'n gwybod yn draddodiadol mae'r gêm erbyn yr Alban a'r Iwerddon yn rhoi agos, ond dwi'n credu, yn wedi gyda'r golled gyntaf yna, bod rhaid i nhw fynd mas na gyda hyder bod nhw'n gallu cael y buddigoliaeth. Ac mae'n cofio hefyd, bod nhw wedi cael crysfa'r bapur yn erbyn Lloegr, mae fe'n un o'r canlyniadau gorau. Ni wedi cael erbyn Lloegr, wedi mae llwyth o byddech positif wedi dod mas o'r canlyniad yna. A mae rhaid nhw fynd ar gêm i Iwerddon. Mae talent yn nhw, profiadol yn nhw yn y pac, ond mae hefyd, y menywod sy'n allan yn ymwedig ar yr esgyll, mae nhw'n mynd i greu ofon ar unrhyw amddiffyn. Wedyn, os gallwn ni gael y bel yn Llydan, ond amlwg mae ennill yr hawl i fynd yn Llydan, os gallwn ni gael y bel yn Llydan, dwi'n ffyddiog fydd Cymru yn sgorio tipyn o geisiau yn cael buddigoliaeth gyfforddus gobeithio, wedyn bydden nhw'n seto nhw lan am y 2 gêm ola adre. Rai pwysig eto. Ie, mae hwnna di bod yn y broblem yn dweud cael eich bel mas yn lwyddiannus. Fi bach yn siomedig bod Katie Powell ddim wedi cael ei ddewis, dyn ni'n dweud, yn wedi fel cefnwr, fi'n credu bod ei allu hi yn wych, a mae'n gallu gwrthymosod yn dda iawn, a dim byd yn erbyn Jenny Hesketh, ond falle mi heb cael ei 2 gêm gorau. Ond, ferch arall sydd ar y fainc, Gwenan Hopkins, so o'n i'n sôn llawer am Molly Reid yn cwbl o thnosau nôl, a pa mor faint o'n i'n edrych ymlaen i weld hi, ond Gwenan Hopkins, ddeun am lwydd ddod, o'n i'n trafod â Iwan cynnig yn cymharu hi i Morgan Moss, i fod yn dig, oherwydd mae i'r un fath. Yn union, os mae'n unrhyw wedi gweld i'n wario, mae hi'n ffrwydrol, mae'n cario'n dda, mae'n ceisio nid i sgorio yn y Celtic Challenge, bydd hi'n 8 am flynyddau maith i Gymru fi'n credu, ond os mae'n gallu cael mewn y rhengol na, oherwydd mae cryfder enfawr ar rhengol yn dos, Carwyn, da Cymru ar y foment. Os mae'n anhygol mewn ffordd, yn dweud, am wlad mor fach, ni'n gallu datblygu chwaraewyr rhengol yn y dynion a'r menywod, llwythi o dalent. Mae'n wych i weld, ond yn sicr, yn 19 oed, mae gyrfa disglair iawn da o'r blaen i. Enwedig ar cyfleoedd sy'n nawr yn dod mewn i ferched yng Nghymru chwarae rygbi. The sky's the limit, am nhw'n gweud yn Saesneg. Dwi'n rhagweld bydd hi'n terroriso
defenses am fynyddoedd, a edrych mlaen i weld un yn sgorio nifer fawr o geisiau yng Nghrys Cymru. Just sorry, mae'n 4-15, felly mae'n hen erbyn nawr. Bastard. So bai fi hwnna. Ond, ie, Iestyn, y byw dy amcan am y ganlyniad yma. Sut ti'n gweld yn mynd? O, fi'n bod yn eitha bositif ar y pod yma. Fi wedi rhoi amcan i Gweilch ennill. Fi wedi dweud mynd i fod Cymru ennill gan 9 bwynt. Fi'n credu mynd eitha cyfforddus ti ar diwedd. A, ie. Ie, fi'n credu fi wedi weid rhywbeth fel 5 pwynt neu 6 pwynt. Ond, ie, gobeithio o fwy Carwyn. Ie, fi'n credu, fi'n rhyw bach mwy optimistig na'r Iestyn hyd yn oed, a gweud Cymru o beth i 20 pwynt, a hefyd yn bwysig eich beth cael pwynt bonus, a buddigoliaeth gyfforddus fydd yn cael digon o try time gobeithio. Ie, dyna ni hefyd weid am Gapten Cymru, Hannah Jones wedi cael cytundeb newydd gael cael loiw. Mae'r rhyw fath o bookend i'r pod, ond cyn i ni orffen, well i ni drafod y prem Iestyn o ti'n cadw golwg dros y ffeinal ar y penwythnos rhwng Merthyr a Llanymddyfri? Oedd, o'n i'n gweithio yna, a gêm eitha gyffroes rhwng gipiad gan Cole Swanwick sy'n dechrau'r gêm. Fi credu against the run of play, fel maen nhw'n dweud yn y Saesneg, oedd Llanymddyfri wedi dechrau'n eitha dda, gael llawer o tiriogaeth, llawer o'r bel, a wedyn mae Merthyr yn sgori dan y pist, a maen nhw wedi dechrau'n eitha dda, wedyn oedd Llanymddyfri wedi dod yn ôl mewn i'r gêm. So mae dy'r sgarmes y Taylor Davis sy'n gwrdd i dwyweth. Just bach mwy na yn y pac dy Llanymddyfri, a dyna oedd y platform nhw wedi dod nôl a ennill y gêm. Ni ddim yn lawr i'r cat i'r diwedd y gêm, a ni wedi gweld un o ffrindiau fi o ysgol. Ysgol, Iestyn, ti heb sôn am hwn yn y blaen. O, fi ddim yn dweud eto. Once is enough, maen nhw'n dweud. Ond fi ddim yn enwi'r chwaraewyr nawr, fi just ddim yn dweud e, so leave yn y cliffhanger. Na, cwpl o bethau o'r gêm na, falle ddim mor bert, na i weid, ambell i sialens. The lesser about the better, fi'n credu, ond ddim mor wael ar un cwpl o wythnosau nôl, na weid hynny. Wel, oedd e Iestyn. Oedd e ddim mor wael ar un cwbl o wythnosau nôl. Ond anyway. Ond hefyd canlyniadau eraill Caerdydd 77.7 yn erbyn Quins gyda Fyn Quins yn gwneud llawer o newidiadau o'r tîm nath ennill wythnos gynt. Glynebwy fuddigol yn erbyn Aberafon, os oedd unrhyw gobeithio'n da Aberafon ar ôl, maen nhw nawr di cwpla, mae'n dig i weid. Nith y gatre i Casnewydd yn fuddigol, ond dim ond 7 pwynt yn erbyn Castell Bydd hwnna'n o feddwl y 2 begwn o'r tabl, a wedyn Pontypool yn fuddigol dros RGC. Un gêm fawr yn wythnos yma yn dos Iestyn, a well i ni sôn amdano Caerdydd gytre i Ferthyr. Sio ti'n gweld hwnna'n fynd? Herwydd mae hwnna'n holl bwysig am y tabl. Fi credu bydd Caerdydd yn ennill eitha haws i fod yn onest. 70 bwyntiau yn erbyn Quins, nhw wedi gwneud llawer o newidiadau. Tîm Quins na bydd i Ponty wythnos cyn. So, fi credu bydd Caerdydd yn ennill, a fi credu bydd y canlyniad yna yn selio'r pedri uchaf i fod yn onest. Dal bach o obaith da Pontypool, ond maen nhw diwedd y flwyddyn eitha anodd yn dechrau ar y penwythnos, maen nhw'n mynd bant. Nid penwythnos, wythnos nesa, maen nhw'n mynd ffwrdd i Glynebwy, a wedyn maen nhw'n gatri i Ferthyr, a wedyn mynd i RGC, maen nhw'n eitha anodd ar ddiwedd y flwyddyn. Un peth cyn i ni ddiweddu, EDC Talk. Dylen ni cael section o'n, dylen rhyw fath o mastermind theme tune dod. Byw Sybrydion, a ffrind i'r pod, Steffan Thomas, i sgwennu e fe? Wales Online a Steph Thomas wedi dod mas. Fi ddim yn dweud penderfyniad, ond fi credu mae fe yn penderfyniad am y degfed tîm sy'n mynd i cael ei roi mas rhyw
bryd yn y dyddiau nesaf. Mae ddim llawer o ymrelion wedi dod mas, ond falle bydd rhywbeth yn dod mas. So, edrych allan ar y cyfryngau i just rhag ofn bod rhywbeth mynd i digwydd. A fel nes ti wedi fi cyn, alle fe fod unrhyw un, Caerdydd neu Castell Nedd? Yeah, of course, mae Castell wedi gwneud job yn eitha dda dy'r promotion y marketing i fod yn onest. Fi ddim yn siŵr fel maen nhw wedi gwneud e, ond maen nhw wedi gwneud e. Ond, fi credu mae Caerdydd dal dy bach o mantis fyna. Fi ddim yn siŵr pam, ond falle just. Ie, fi credu mae worst kept secret bod pawb yn syni os taw Gastell Nedd yw. Ddim fod yn amharchus i Gastell Nedd, ond yr amcanion ar ddechrau yr EDC oedd i gael 2 rhanbarth o bob, 2 glwb o bob rhanbarth yn ei weid, a nawr, mae fe'n edrych fel bod dim un o Gaerdydd, ond ei bai bod Caerdydd yn cael cyfle i fod yn ynddo fe. Carwyn, beth ti'n neud o EDC? Fi heb glywed dy fan di to, so well ti gymryd hwn. Mae angen rhywbeth fi'n credu, mae angen cael gap rhwng y lefel proffesiynol a'r grassroots. Mae fe jyst yn, i fi, mae'n twmlo fel oedd y 10 tîm wedi cael ei dewis cyn bod nhw'n cyhoeddi bod nhw'n mynd i wneud 10 tîm a bod just formalities. Fi'n credu bod e bach yn warthus fel mae Castell Nedd wedi cael ei trin o feddwl bod yr undeb wedi ffurfio mewn gwesti yng nghanol y dre, ond dyna ni, oedd wastad nhw'n tîm yn Gaerdydd, ond bod nhw wedi gweud bod nhw'n moyn e. Pwy sens bydde pido cael tîm mewn pare yn y brif ddinas. Fi ond yn gobeithio bydd y gyngor newydd cael ei ddefnyddio'n iawn, a fydd e yn meithrin talent newydd yn hytrach na felly bod yn fel Old Boys Club le fydd chwaraewyr felly sydd wedi cyrraedd diwedd i gyfarwydd proffesiynol yn chwilo am fel payday bach cyn reteiro tew beth, ond bod yn cael ei wneud yn gywir, mae yna obeth iddo fe fod o fydd i rygbi yng Nghymru. Cwbl o beth ar hynny. Oedd yn cael y syniad i'w gyfer chwaraewyr y dyfodol yn diwedd. Hwnnw'n boll bwrpas, so gobeithio maen nhw'n dal ati dy hynny. A'r ail beth, oedd cwpl o clybiau sydd wedi cael ei enwi yn yr 9 i ddechrau da, off the record gael ei wedi, maen nhw ddim yn rhan o fe. So, be nath nhw goed i ni wedi sy'n o'r 9, so sa'n gwybod be nath ddigwydd rhwng Awst a Ragfyr, ond cwpl o beth y ddigwydd, ond gawn ni weld be deiff mas o'r EDC yn y diwedd. Diolch yn fawr iawn i ti, Carwyn, am ddod mlaen. Fi'n siŵr bydd ni weld ti yn fuan iawn. Diolch yn fawr i Iestyn fel pob tro am ddod mlaen. Beth fi'n neud mlaen wrthos nesaf. Dylen ni fod. Fi'n gymryd mec. A pob loc i bawb sy'n wario dros y penwythnos. Ond diolch yn fawr am wrando i chi hefyd, a hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. Sports Social Podcast Network.